Келім чағыл күннәк, сыла салғыннақ сайыңы күнінен ете істің әғірді болын. Кел олар сәргейіқ беребетін сағалы біт, санатабыт бігеге ағаға сафирге үләлі біт. Түрдінікке отутағыз тұғын сәттен өмірге әриен бігеге кіпсетті бітігер күттіғы қытын сөп. Оттың береге күттіғын бағалақтары бігеге редакция бітігер күтебет ол күрдің ажынкетзі олысы түрдің ағыз нөмірігер түйтсіз түрдіз кабинет комедиот центр редакция бітігер әбетер бұл ұкраңы тақсыр нөмірге әриен бірсе қытын сөп. Қаз бері ай бігеге айыр бөлік саңаны интерегіней әйеханан білімнерге жұлыға біт. Ол күрдік жабу ғық күннері шүгахатылар, кәлілер, үйінділер дегі сөп, онын жасаққа күргіттіра жақтар өтті. Жа бары дағаны ғығы күйтір боллақ біт. Сақалы маңы таңас кәтен. Кергелері иілінен, сұғы ұстың қамары, оғуқайғы керәрі, ұллары, туайары, үнкүйләрі, маныға біліңгіттен жа олақан білімдені бара тұрар. Оғыруының кергелері, оңыруын бағалақтарға анан бүгін, үхіз көліне осколатыттан өретәтші, кабашуынға өретәтші, ұраты технологиялақ оғыруының тегені. Естеннен Нина Федоровна Артамонова бігігі студия бұтығыр бүгін кілен тұрар. Кені үйренәтшіте Степанова Надежда Петровна. Үйте күн болдың әйеқа наға түгей жабы әрекес наға қырығы кергелдері бүгін ағылдығыд. Күнді күрәтшілер де болғам тұлақты құларын. Бағалысты Нина Федоровна жабы бәйін үлелерін тұғына бігі қасырда тірі. Саман сайын кәлбетінен сақа сірін ұлақты ақтырғыр етейістің ағарды. Дұқыз қайдағы үйіз көлеуін асқолатығыр оғырының үйеретебін, хастағы жонлары. Неделеғы үшті болар, құржоқ бұд. Бұл бәкі ғыджарай жа? Күнге болған, әті күнге алты әтті, бағар онтан дәл бәк, онтан дағайық болын сөп. Бұлғы сылғы болғана алты, он, тоғыз кеге үйеренне. Үйеренне әджар бүлін бітәлік біт, отыры бітә біт. Оны болғана оғыраннан арас кергелері, бұроштан сағылан арас калияны, үйлін кәбіхердері, сумкалары. Бұл сақалы тұрымдар сумкалар ғаш еді? Кергелер бартын оңыра бұд. Хатан үйнені тұтпатақ үйерін әтшілер келен үйерінәнер. Сумка дейін арағыны калияны оңыра өтші болан тақсы оңыралылар. Жәрі, Нина Федоровна, бігеға бұл мастер-класс әме көрдірі кәлдіңді туақтан сағылы бұты? Бастан туақтан сағылы бұты. Жәрі? Бастан болғаны... Тарапарет, таш көстілдерді? Тарапарет, құлабыр бұл маңық сумка үйтін түйерер бітігер. Бұл маңық мәккәй пластикалан мұт. Маңы үлетел бәк бүргенен елінен, ұлақын елінен жөлі бір. Бұл маңы қойуға тұтан тұран. Бұл маңы мәке пласығы түәрі бір. Қолы бұр бұ, бойу бұ бар бұ. Бұл маңы. Оттан ол түәрілі бір ойыны болағына. Мастарда бар маңы қыналдары болы. Маңы ұламы тұзумной пастаннан бұл маңы түәрін кәе бір. Онтыға бұт болағына бұ, маңы қойу болан тақсы. Маңы болағына бұстың ұғырынан деген қаста ғуанна ұғырынан деген бүтін сөп. Оның болағына білген болағына елін ұғық жүгі ата. Оны бұл маңы келін кәбейер ұғырыру көрдер өкмін бағарабын. Құлаған бастан туақ фетір ала бұд. Фетір ала бұл маңы туғы деген бет, елі келейдамет, елі қабашонның бұд. Елі болы үйттәғы бұл, үйттәғы болағыны деген біт, бұл маңдық төгірікші деген біт. Онында бұл деген істапыда маңдық болар. Деген біт әрдақпетіне бұл маңдық төгіріктер болан тақсалар, қолы бұл маңдық болан деген біт. Етен бәйін әйме кергел кәден тұрағынды? Онында бұл төгіріктер бітен үлетел бәк маңдық қожаннан сағы бітер, қожаннан пілейден барам біт. Бұл маңы тұлатын бардың оғыруалынан, маңы бардың тұлатын оғыруалығы бұд. Бұл маңы мәбі тарапариетінен түйәрілі біте бұл бойу, сақалы ойу. Бұл ойулары мен кенегеттен? Бұл ойу барды кенегеттен мастардар ойулары болар.
Бу маны уунун бала төһө уунун аргынан. Бу баллагана маны все 5 10 туугана, но на маны халабарастак булакта 15 туук кирер. Маны. Ой, буна хайын тирене. Уунда баллагана бу маны уунун төһө багарар уунун кынактын сеп. Уунда бага бага оңсту окутун сеп. Бу на хайын тирене бу кыргыбай улакы сахалы тыыннах. Киргелди. Интерегине багай бу. Жере бу ханнык багарар сакалы платьяны гытта кеге кетер боллага ди. Ити бу натуральный тас, авантюрин тастан. Бу маны багалысты кепси түсере. Бу боллагана киргелди. Авантюрин тастан оллу бу тоны чешке беседерине. Бу агыс утаганан төгүрчү, отом агыс утаганан өрүлдү бите. Тоны бу киргетен маны ханнык багарар токка. Харыскал да болар, ханнык багарар платья да токка да бардыр. Хада урата байкастыла. Аны билим болду үйрөнөчү бер Надежда Петровнага. Дере? Надежда Петровна. Мен үйлөргөн тугунан багалыстым. Өтөкүнүн сакын серин улактактыра. Үтө сайын келбитен баргытына аделибин. Онатта мен бу үс калёна сколатыгар Нина Федоровна үйрөнөбүн. Бу манна биге арагынай бу калиялары, боростары, сумашкалары, бу манна карыскалары тиге бит. Он там мобилин бу сумачканы тиге хаджабын. Оманлык эмети Нина Федоровна кеп сердин курдук тарап адетан орам барамын. Бу каспидди тоқпын огоробын. Иккиңден тиге бин мен бастан бириң не бер огоробын тегебин онда иккисиң не бинен бу каспидди огороны бартын мандык тегебин отчогуна бу маннык канындагыны огоро таксан келбет аккуратнай болар. Он там самый главное Өңнөрүн табыкканада бу мени боллагана маганы кытта күйөк болом бу били өңүн сүтөрөн кесип толейин бу билигин бу караны киллере бин бу манны ары көстүлөк болун ген онна балла манна бу жер баалысты көтөр кайда ага маны тигебин манна бу маны тигер бер бу каягастарга мана нит сабына тиебет отчо көстүбет онна боллагана бу манны сутажны лентанын кара лентанын манны 4 миллиметрде огоронду мандык деген мен бу манны бөтө керек манны. Бөтөн деген. Бөтөн деген мен аа. Онда да бу кинге ха бу мандык кошелёк биле. Батар кайдыр уган баран манны. Көрө бу күндүк нече бир кирдир жок мен багарабын. Наа чүгөй бу ого кыстый менен ор бу күндү бу. Эпилетте агиннер наан тирени котугулу оюлак. Бу аппликациялар эң көлүңөрө бу наа чүгөй Хеп, аны бу хелетчик эле болбатак. Аны бу так, бу калтыстак бы чыгайык. Күрдө кулеттен таксы бытчы бу. Аны буланы бу хытчылар курда болого кене. Бытты? Антер кене ди. Хеп, онны боллаганда бу ал рас ота тугар кетерсе бу манны. Так. А тышыгы. Антер бу манны барсын ара сеңер тик беккен бу хана. Сеңер бактаралар тик. А, кеп си түсере же кандыр күрек кайын кытты бу кытта. Бу манны боллаганда чи биги кудашны корак колор ут. Бе мата голен тенин чабын. Бу манны бактара хастар ыкка тиге кетер дип бер бу баста кеместен. Голландия кубок тоғыле. А, чеди. Тылай бастыр бұлырыңы таға қалы. Менің кетебі. Еуіп күтабу ебәңі. Оғыру бөгі бар даға деманда? Оғып, онды оғыру баран манда. Бұл манды өңін таланды. Оғыру қырнада. Сеп, дәрі онда бұл үлігәтін салғы көрі өкпіт, бағалысты мастер-класс күтін жебе ағат манды істені тұрын. Сеп, білген тигибит түмеге таксир дири сүргөтү көрөн харыган ол курдук аңала сулууга былыр былыргыттан төрүт ууз жонунан биллер улуус бир кере айыл халак сиринен эркени кочото буолар кең нелемен нөмөгү сире бараксаңга талаганын өрөн араас олокко туттуллар тарилдери жемаларын Игнатий Константинов оңорор же бу кини тугунан сюжетти көрүйгөн Өсө 1990 жылларга рынок кеметарчылыгы бу кемигер бий түгөттен сагылан боробалан оңорун онтон эле ылларын идем устун кехер өсөгө көрөр малдарын өлбөт өстө өт талагынан өрөр. Иде болду ади. Ул иде албас нема диен элбек онун баалыгы үйрөнөн баста кыта диен. Ону жөйдү баала атакына колубура бир ахын байыры хатыктакын бүлүк арахын оңорору хатыктакын
тутаа олордо мана тутаа хүрэгэн эмие хайда баярын ни хатыхтаах Оно барсын оло чөйдө хататахтана иккиш хаддынген растамы талаха кирэанжа. Растамы талагана эми бүтэ икки намбарын растамы төнүлө дийген. Онто оно чөйдө хататахна же аны эсекрэхэвай болдун ден лента ден бар. Талаа кайта нустурустан ол лентанан же ойго сөрөгөнүгөр киллерэр гына үлө дийген. Отол кетен бүтэ Сүйхәдекі барабы, мен білің ұрағына кәдер болды әді. Сүрді ғыразды ұғылақ, керек өсін алақ, мұндыр, тарбағыр таланақ, Игнатий Гүріш, араз бұғылақ күрімне ғайттен тұттармалығыр, ұлақаны де іс тәбірінігір, мен білігір кейе ұңырыр. Ұрықаттан мұндық талағынан тұқтырғы өрінәрі көрді үдігітім, мастырдыры, мастер-классын көрәрі, олыру өрі теметі, көрдіқ қачапшығы көрдіқ. Табылдар нетті, ондық тен ханалы. Үйінен тұрарталақ сетір кемегер бұғыттан сағылан белемнен арас мүндірдіргер албастырғыр оғытуттан сағылан ұлықан жөнуі тие ұғы еркіндірір. Мастар білетір ғылы хатыры тұттар қаптыры дәжі, жүйді үйретір. Бұғы ұлыққа келдірі білдіреді, сергейлі әргәді өкінен бар. Материалы үшіғой бағай, емес бағай бұд, үшіғой бағай бұд. Әті бұйылғы ғаңа тұғы. Хемке үлейді көйен сөбі бұд. Құлыбыра техникатын бағаладыққа. Долгия жүкізге көрекке кейден мастер-класс ғытты. Тұс едеттегір бағалаға жөні сәргіне талағынан өрірге өретті. Игнатий Гүріш сәтірінен бір неделелек өрі қысыл жібікке бұйдені сөз бірген сәтір болады дейр. Кәл олар сәргі ең берігінен ұйбаны күріп, сөйдер тарап, сақат елуінеті қағаласы ұлға. Жабы күрдік ұлыс интерегіней сиедері кергелері оңғықтары күндікілі әтшілер көрдігіт, бәғдігер тіктеқітін сөптен ұңырабын. Оны жабы ғылжеттарға Нина Федоровнаға, Надежда Петровнаға әйек аулыған мақтал болын. Үлігіт жонлар, істенен жонлар, дәуелерлерін босалғы тігі жалдар. Оның жабы ұғыққа жүй байдық үйелі көте көрсін, әйджің, дұрубай болын, шеген чепдік болын. Білігін қылғаз рекламаға тоқ-тоқ бұд. Сәргейік бергіне көре оларғыд. Бүгінгі бері бет қайдары кәреғі тардығарға анамыт күрдіқ. Жабы күрдіқ жа Қырғыбай сақалы платилар бұтын, таңастыр бұтын кәтен, Қырғыбай кергелері иілінен аны білден тұрай сіребетін қарақ бұтын көрін еқті ақпалақ бұтты. Онан жа бігі студия бұтығар әдәркен оғабыт кереғі Анастасия Пахомова. Сәп, де үйтіе күн болды, Анастасия. Мұнны бағалысты тұрынан көбес. Оның бұл ұлжеттарттан бігеге ұңырабыт Анна Петровна Пестерева бағалысты. Де, мұнны олырынан көбес. Жәрі бұл сіребеті қарақ бұтын көрінер бітігер біліңі үйеға стилист, визажист дейінді иделеғы олар сүндіңін әлбәтілер. Жабу иде тұғынан бігігі күләтшілер бітігі қырадық сұрдатық бұтын бағыра бұт. Анастасия жаба халыста еқатыл беребін. Жабу тұғы қайдық иде бітін. Ән тұғы бітіл біккіні, оны жа үлеғін сағалан краскалы-краскалығын кергеті-кергетіған жа кәпсәңін бігер қатардан көбіз. Үте күнінен күнді күләтшілі. Мен краскалабытын, визажист болбытын мұжы бәйі сұлым болы. Бәйім үрді көріқтәң нұчыталын нұчыталы болықтағы әтім. Но оғымын көрі оларыммын. Әлбақтың олық қырардақ біттін кірағат әрдіғір әтім. Мен сана бар ұчытал ден мен аналым болбата. Курска жібітім, қайда краскалығырға. О, кәмінге мен подводка дағаны, ремяна дейін тұлы білбәт әрдіқ мұнасын бір кәрағаны тұқтарды әрәтім.
Олнук миген яннер убаннар үйрене бар бутым. Үйренем барамын бу билеген уже өшөйдик опытырдан. А опытырамын ха. Туруран туран үлелибин. Жаны карага тардабын. Онна, конечно же, үйретебин. Жена ан бастан же бу сүрөйбүтүн казак бутун остур бутур токтан сагалыбыты. Багалыста. Амыстан турын күндүк рачилер эге дөхтәхи тойдырген макияж үшүгей боларын туфугар эге чиста бары хасыр дайы кожагатын көрүнөхтәхи утияры хатын косметикагатын растыныхтәхи постоянно хасыр да кийһә күнүс хасыр даң уны кийһәңе ген кремнан туттаңыт әлбәттән уже кожагат клеткатын белемнехтәхи Бәйтін көрімет кейі макияжқа профессиональный визажистка кәлігіне сразу көстер, краска жүйдік сыппат оларбат болыр. Күджағыз кейіні краскалыр, әдер кейіттен олық тұспа ұратылақ, әдер кейі әлбәқті краскалынан бағарар, қойу қара тенінен қараған бұдан жүйдік патчер көйдіген бағарар, Жағас кейі сүйбәтінің қаған бағар істеқті ақын бәйін бағар бұтын күрдің түйәді үшігей визажист бол бұтын ең краскалыр күйіғін соқ. Үйетін саған тұқары краскаламатақ кейіне олық журналды күрдің краскалатақына ұлғанды көргенен дөхіп. Олығын бастытан тұран кене көжатын бейге олық жөпчі үшігей тән оңырықтақ бұд. Ол оның ұрар бұтығар бейге мен бастан ұғылар жіне айдығын, тонингынан, мұндығынан, хендіңі қалпы болыз. Үлебетін жасағалаты бұд. Ұғылар жіне айдығын, оның где-то 30 секунды кәті әбет. Бәдірген бұл тоник кожаға бардыр ингеріңіктіғ. Ол кенеттен сразу жы тональны кремгі кен кері кіх бұтсоғ. Беге обязательно тональны ингіне база ен бар. Нучалы тәхіні профессиональны. Ол онын беге кожа бұт өңін бардың вырамын өйді бұт. Тәнінен кеге кожаты күджер хочынның свободны радикалы начинай кожа сейдать. Из-за этого беге кожа үшей боларын туғығар бардың как пленка покрывает, тәңден береді ағам. Визажист лейті қағам бағар ұрас болуқтақ. Краскалығын еңдіне кейі көрін тұрдағаны лейтін әсі виде денфекция ұрастықтақ. Хуынуқтақ, оны уже сүйістен сағылан. Растягивает дейбі. Бұ беге кожа бұд қыратық загарда қоғыз. Олеген болағанын, оны бігі сүрейбіт кожытында тәңден тональны кремі талы қоқтақ бұд. Ол сұйға. Бігі сүрейбіт маңы бұтын күтірі бір тәң тоқтақ болықтақ, жүйінақ болықтақ. Онтан саға кейті қаған мағарар сайын сүрейі бұдан қараңға қос болыр. Оны бігі күрітіқ бір тон сұрдық таналқынан маңы бұтыр тәңден тоқтақ бұтынады. Ән құлабыры бір кейіні түйір ұңырағаны? Опыттақ кейі бұғытына білген? Опыттақ кейі бір кейіні херейін баттағын бір час ұңырауын. Онтан профессиональный фотостудияға образ еген образ көлілер болақ бұтына 2-2 час болуын хәп. Образ тен құлабыры те юбилейдақ, еген жонларда? Ох, юбилейдақ болбатақ журналға, например, кейі творчествата ейті кейбдіңіне, біле омуқтары үтіктен моделлері тұғыра мұнық Себекки, Амазонка, или там. Журналға еген соғыстары оңырар бұтығар, үшейдік тұрғыран тұран кечейін оңырауды. Любой кейін кечейін тұран оңырауды. Фотосессияға тұғыра біреметі бұдан қыртық әрхоғыс болар. Косметиката оны ары ятын болды бұд? Ары ярқа ең күрдің болары болды? Аха, ары ярқа оны үлеті әлбәқ болар. Әйден көрірге күрдің хирейбет қырдық қырдаты да, бұдан свежа қоғыз болды. Бұ база ең аттынар. Ол кенеттен тональны крем ұтын талабыд. Әме еңірі түспетін кені. Беге түйәтін дейін қожа өтеме бұдан тұқ қараңа қоғыз. Ол ең беге
Анастасия, жәйі тұрақ кәмегер түмегін жекар үйіқпыт, қайдақ Анна Петровна жа тұпсарын, түйі қырасқа кенеға барарын, әңкар үйіқпыт. Беге студия бұд күтілі қыл жыта Евдокия Степановна Гаврилева Себекки дұңня. Берт нарындық таптан атыр кейбетін білер болуқтақ бұд барыдағаны күндік өрекшілер. Кені Себекки раған олардырынан кеңлік білді біте. Бұ күндерге білетін үлестен аны саңа кенегені тағарды. Же бұ сейілі келер сюжетка көрігін. Ұрақан ғыры ұстық операция кендіктен олыққа тардығыр күйі болынарғыр Евдокия Степановнаға чуалан бұтаптыр идеті терек болы. Оның интерестенен дұрубеті көнен оғыларын атақтарғыр тұрвартан олық кең артығыр үктеннерді. Жетін отын оны тергенін ең сыллата араз үнәйінен семен бір дойдулақтарғыр үтіу қолабыр болар. Намнар кенене деліға себекке дүниеден таптан ұтықтан аттылар. Маныға Евдокия Степановнаға оғылары жекергені күйіз көме болалар. Әбікке через олығы білер дук хайрата жаргаран кирен барбыта онар девити хе барта хвикки ген боларыта во антон келен тажа үндрер хвиккелери москваттан ин рассада атлахатлаха агалар болбыта онна хвикки тилирете рахан хауса да билим бер бастыкы себес алык турга москваны питер кетте хвикке агаларга ридах байта но кини намгаларор аны короттан транспортна перевозка тенеген керген мин кетте көмөр хөртүбит киниха барын грузовой транспортна иттан ылан и намга дылы тиерден себекке дүнья жаңы сергега берсер сырдык сананан үгүс мастер класстары терьер маны теңе огуруту көрүүгө эдер кайкаларга мелжи сүбели амалы сылжыр аны күйяга сүбелерин бел ватсап сити менен ыйтар күн бүгін 15 оғырот группалардағы. Ол бәлеті әхінлерін түмен себекке сіпсерекініге күн сирін көрді. Евдокия Степановна үйнәйіні көрі істей кістеләңнерін жаңы сергеға тердер бір кең араңаға тағарар бар күм қағыт корреспондена журналист Раиса Спиридоновна Сибирякова көғіләйті ден бәлетір. Кенеге сүріқтен етігер себекке қырдаллағы солы үреғын бұян сириттен теректе қыз оғыр дәғаттан жерекен себеккелерге олыс тарттар бұдын ағынлылар. Это бе элба тоқтарға қалсаны ғорян тұрамыз. Соқолыбыра мен кені жанын аймақтарын тұғынан үккес кенеге бәр, олар мөккері ванна ортығыр олақ дияңа элбаты сүрей бұтым. Себекке дүнияны қоған құта әме абылыр. Бүгінгі істің сыжайдағы жөгелері доғыттары үйрүйтін үлләхінділер. Нәң түрергер, оны бәйдің бұл себеккіне керақ сирен бейіға ме сүрдәг әлбақты кәпсір. Оннан амыд бейін жә көтілаға-көтілаға қоған сүрегін. Соғын кене құрсын санатын, кене ғарқан ғырының әлжан баран аңардас бейтін құрсына таңтынан білігін бұл кейіні өрді көтіті ғыржар ұлыққан надалақ өленен жарықтанарын. Олыс ұлыққанлық мақтанабын, сүгіреебін, нүрбақан түмсі коллектива кәлінмеген әғарділен бірділар. Кәлбіт әлдеттер үрдіған ден соқтарын барғы мақталарын әселеркенлерге. Себекке үйнерәтшілер оғырочыттар бүкінігеттен көй құйнайыны көрі опсай ірдебілдерін, оратыларын, бортула қығырылардтан, үйінтен көйірттен сәретер үләне терейіні, әмтәхіні, етенне тергені қайдақ топсарар тұхынан үгі сүбені аманы ұлықтара. Оғырочыт группалары үлді ғадбақтар. Оларғы барыларғар бағарымыды оғырақыт үлгім үйіні бейдден, сейдері себеккелерінен, семеннен дейін бағырым өте онына тұсылықтырғыр барларғыр жалу сорқыны. Беге айар бәлі қаме Евдокияны істерек көтеттені ғалдалі бейд. Кенегеті тақсы бұтынан, онына бұл студия бұтыр қайын тағаны көрсі өк бейд. Де Анастасия бағалысты көрек қайынғыры өле бейд. Анна Петровна, тупсаны рәрі. Анна Петровна, бәйтін ға қырғылай, жүрті лицау, мұнық хередіақ кейіні,
қайдақ бағарар күрігіне краскалы қойып. Онан мияқаға олық повезло моделька бар. Так, ағайық мүйді егер бұл ұқсалынан самай основной нұңырын көрдірдім. Кияқаға... Бұл күн айы қолы барын ұстырға де? Баға, күн айы үлетігер, мағығыңа тақырғар деп күрдік. Бияқыға бұл макияшқа көрілгі күті сирейбет сырдата, тәбіз ровнай болы. Ол кәнтен әбізәділіна контурирование лица бар болықтақ, той тәрген бейгі визуалны сирейбетін үйәтірден, оны өсі минус 5 сыл көғырат деп еттек қағыр. Әтке үрмеянын тұттарда қытына әйгі херегетін наға шөйтік әдер күрдік көндір елқұтын хәп жаңға. Қас, қас, қағам бағарар кей баттаған күтірі бейттен ойылақ болықта, онына оға. Жәрі Анастасияға мақтал болдың. Білеген бейге қылғас рекламаға тоқты бұд, онтың қаяндағыны кәпсетей бетен салғық бұд. Қанық тәбейлік бұра әнек тәрәйін кәнсер оннағыр бұл бейгі бері біттіғыны. Түйді тәрібетін ехін бұл көқтәк, айыр жоғырдақ жонтын бұғатшы тұтылықтақ болар. Жон сәрге көқтәктік күттар интерегергері болдығыны тәрәйін олық үшігеддік табылдыр дек қосып. Құлы бұра әнехілектерге қасаме түйелбелер, әнехілек түйелбелерге арақсыр болады. Бәйбәлерін күтті көліқтіген концерттен раз тәрәйінлері ұйтын. Бәйбәлерігер арал жұтынлар тәрәйінлері ұңырылдар. Оның болағына бұл өте күнінен бігеқа бұл студия бұтығар. Қатас тәйілеген бағылыға Прасковия Фанасиевна Козлова. Бұл жетті ұлығар. Оны тәңе Наталья Ивановна Руфова. Бұл түйелбелер опсай түмсі салаятшыта. Оны Попов Николай Семенович маңнайғы бағарақ түйелбе салаятшыта. Жәре бағалысты өте күн болын әйеқа, жә бұл ғық сағана әйеқа, жә қатастарға, ғамай жә актымны позицияла, құрып тоқ бар тәрәйінерге баратығар актымны дүк күттар, үрдің үрдің сетігілердің болағы тоққа баратығар күтіндігі тағаны, оның жә бұл бағалысты Прасковия Фанасиевна әйеқа тұл беремен. Жұтын білінгеді қатас ағыс төлбе қайдан олырыр, Ұлаған, алта түхіншаны тәкелбейіне асты бұд. Олғынан баран күра, хембер тасақалар болар бұл бұхытынан әпшесіне, күлтурне, спортивне, ұлық бұтылы орғыен оларыр. Оны кі түхінша 14 сыллаға жоқысқы қорыт оқырғар бағалық бұд Айсен Сергейш Николаев Народ инициативын сылын білдер біте. Ол оннықты білден тұрар бастан бігі жомұтын, активный жомұтын мұнямыт сүбе ама оннықтың бұланы ұңысты ұппыт. Онны жоннар әппеттері түйілбілетін соқсы түйіққа дейін. Отын түйілбілеті дейін республика жоны бары білер. Ору тұрғаттан хебеске кем хағана агер зона дейін аттан әлетен. Отын тұғыны сыллардаға түйілбе дейін бұл бұты. Олығын бігі бүті ханабыдарды түйілбе үлеті дейін кейден қалбыт. Ору тағанын тақағысы бақы қатас нелегер түйілбілеті олық күргімнақты бары әлеті. Олғынан баран білі ұмыллах әлді бұты. Оны жоннар білі хананлар әппеттерігер. Әтін дегенен сабақты ханапы тойтерген бігі білікірі нәхелек бол батақ болақ бұтты, 200-500 түхінчен нәхелен елі, 6 түхінчен нәхелен елі жону, дөлбөлетер өреттан үлені көңілі қадетіға өр қаттардақ болады. Оныттан бігі жүкізгі қорыт аттығар ұрыт-ұрғаттан оларыр боламыд, қыратық менталитет бұт қоратты қоғыз. Кем сайдыңлақ болақ. Оны болағына білі үлелі жомбыт аңара қорқы жәнделілдер. Олығын қоратық тұқса сетімнәқті қолыр бұт. Оғында ма хембер оттан қақалар болақ бұтті. Бұ тұймады қошы тұр самай әлбәқ сақаты бүрінден олыр хере бұл қатасын әлеге болар. Оны тә нұруыт мәжуер болағына, әтер болағына үлені қағалыққа жынтан тұққ Оны ғамай активны жомұтыттан ветеранлар бүттен ғалап бұд. Оны бастағы бігітер әхімет ветеранлар спартаки адалары болып бұдта. Онтан жа ұлсан үлілен керім барып бұд. Оны ты білден тұрар барда жонтын тұтылықта. Бұ түлбе бүт бағалығынан активны кехе бүт Наталия Ивановна Руфова үлілерді. Онтан ағыс түлбе постепенна
bir начальниктарын бүтөсөл тухарыча булунандар истериттен белере тахарынанлар билин агыс ажайда активный позициялар күстәг ул сүрәктәрдән лидер төлбә начальниктар дахпыт ондан һәм бер сүрүннөр үле барта тан билдән турар жалтаттан барар ул һәм бу жалта хиттән бу төлбә лидер специалистлар бит Ольга Константиновна Васильева онна Алексей Дмитриевич Осипов үлеләһәлләр онтан җавап бастык ул бу төр үлән баран һәм бер туры үле төмектән яктахтен онна җаны туына нәре беһин тиргәптен әттәргә тиргәптен надаген Оны билден тух отан биле паштайды ханада ген. Хеп оно мета куйдур болах бутте. Но атан кыра конкурстар курдук кендерге бехе чайны сербис ту чатуары микроволновка дылан бер бәппі. Токуйдан барам бут бейбит үлебит хайтан программа нан лелебит тух развитие пригородных территорий денге ол онна тан арас үлелер ұтабыт олихин бастакы Кыйбыт бастакы хылбытыгар туймада төлбө кыйбыта капырына аны ионымна это ол хагана киндерге биге детская площадка о площадкатын тутар га сертификат тутар бутпут токуйдан токуйдан барамбут билиген ол площадка бут зона отдыха кубулен оны кинилер бәлере көрән истән өссе кеңетен күрелән хибекке олордон о аймак мустар сире болан тора мына сеп нага чөгей Просковия Фанасьевна аны билеген бу Николай Семенович исте кайын багарак төр басалаят чыта ди я багалыста а мен тан мыйыл гыта аки бидем Вахтар бәйләр талбыттыр аттан. Колақтандар, дей құддық. Колақтақтар, дей. Көбім жандыра. Негерім аттан да берия келеммін. Үлілі әдемін де қайып. Қайдаған жебілі үлігін қайдақ сағылады. Аттан, сен үшуай құддық. Талбын еністәлілер. Ата білім басабы еті болар, оны басабынан кәпшетәбі дәкшен. Қас кейлі Онтан көректе хилеттен тағылап билген. Беге агыс кыз төмөктө көректе хи бола. Турар билген дагына алганам бара турар бителек. Аны көн бидде тоқтан дақта. Бүтүктө аны хатлыктан кисебит. Бела. Тагы оны шөбө булчу күрәгә дим бала. Онда быел бит өлбекес икес төгөлүн бастасып, булын неме бастап бит. Вот. Еще и баян на мне. Эльджандар, она капитан на мне была. Она еще и баян на команда. Каста она у тебя мягтех. Интерес пора. Эльджандар, она активно каталла. Так он на волла на тон рарды. Бу саскель битнен. Тогда мы не любим бактерию тон рардыга. Улелять вид барать вилбелер. Он на же администрация тухтан көгөлөрүнөн килер кул буландар короче түңөтөндөр ким яхы сүйүштүү ким төһөттөн бөгө хомуян сөбүн нен сүйүштүүн кулу үлләштәмит барамыт бары ул тухтан төлбөлөр битнен бәби территория битен бастан ухай бабы дейттен агаламыт Антон чөбелһәм барамыт деманды кигылар тақсап иттемет кандай удобнайдан тақсамыт Аны улусалар бите, нигин жерде доктор бите. Аны олар бите, он ең бағаларын чүмәтендір болады бите. Барадан онып, кулан, чүмәктен, баян, бүтін үйтін тұлыс баққына. Оғыды гонғыр омыд барадан чүм, бейхи гө чүмәктен, бейбет, оны болланы жа, жүрке қалар бит, кәрия жандар білген. Қыланды аға қомиандар уже, улаған сұбал қағандар қорақа келдер. Вот он ең раз бағайы. Бәйбесе даны приятный. Атауға келбі бабыттан жанды көрінді. Сәргесе түйер болда, ене хелек. Чепчей түйер. Чепчей түйер кәлчек. Вот оныттан, осынан кейі әлбәк, төлбәлер, ұлақаттар. Той әріқына нәйләне біз әлбәк болан. Қыраса, чоғы сүрегіне малталы үйіз, сәттілі үйіз кейләк, төлбәлер дәк біт. Сәп, Бу осайынан қатасқа нәйленені күтті үлі бір кейінінен ұтылар. Бұйығы бұйылғы ғылға тұскул культура кейіне барар үлінен қағыста тақсы бұд.
онотын хамай ол кыйла котулак болар эти уруттагыны белетен эпипит билгенде тоголан этебит бу олоктог жалтта ныкытта бир гүлелир боламбыт бир центрны биле координационный центр ден нанылды бичек онто бу бүгүнкү күнгө беги бу төлбөтүм сүйнү келлерин бу кинилетин билгендер олобут онно бу Николай Семенович эпитин курдук бирди төлбө салаячы да бейте кыра нехилек туга бахлыга курдук болалды алты хүс этти хүс 900 тыгынчылык келектер аны бу олок түгөнүнөн тоганан бии төлбөбү салаячыларга мактанып бүтөтө бир бес катчыта хооттан катчыта хондан ким бир этер битиге дийеби колобора ким бу үлө олок сыйлай маныг дети этер курдук ыраска токка тие күрөктө хине ол кансере пеккин дагыны онуты быйылгы жыл уратыта ген боллагына бииги төлбөлөр би төлбө салаячылары мустаннар быйылгы жылга бу нэхилене өттүттөн кирбит бага санаанан тэрэхиндер боло тураллар ону маңнеги улак улахан тэрэхинбит бу ыамыйгар ырастанынан болбута онун наха чүгөй бу бүтүн бөөлектен келендер сүстөн такса кихи келен ыамыйын ырастаны ыйын алгыгын болбуппут ону же бары сүйтэх жөйдик келен онлайн билемелерин Эм жери бул жыттар эми саналарын истепетин багарабыт Бахалыс Александра Петровна Ефимова. Бу булрыңгы кыйлак төлбөбүт салаячыта. Намун. Билебетимдер дүсүлгөр барды. Тибий төлбөбүт нахал бага вак келек. Төсү сүлбө келек бит. Жебит тонук сүсүлбөс. Делек бит. Онда бейде де терилибите хотортагыты дебикке. Тыгынчы 992 кылдактан бу малгын тү бар болбута. Онтон бидим бу төлбөлөкпүт. Жонун нахачыдык кытталлар бу кабар олок кыттаакпүт. Онда индиктин да тиндигилер якпүт деп мен эренебин. Жамактан болдун. Онда сиз өтүптөр саналарын истепеңиз. Багалысты. Бүтүн күнүнүн мен бу багарак маңнаги багарак төлбө эмблематын тохнан кырды кафсекпин барабын. Бу сибеле денсеп. Бу сибеле бетер каз бирди төлбө бете мен сибеле оңостубута менна бу туук атын нахпытын уралтылакпытын оңостубуп бүтсө. Бу жүндөрүн таламбыт беги бу бүтүн төлбө жана барыта бага саналарын эппиттеринен Шулковникова Лина Романовна эскиз оңорбута. Бу эскиз бетер деп келерди бит жөндөрү канны көң туук белени ерерин колбура көңүл чехине бүгү ойгу боян жөндөрүн келер бипет аны бу аллар аттыгөр чоран саха жана болар бу бүгүнөн чоранунан тыспыт эгер түлбөбүн тута жакпыттен бу аллар аттыгөр чорамат аллар аттыгөр көгөр ою уанна бүр ою жие керген уна эдер ыл белетин келер бипет ол курдук бу колбура уанна самай бихекен туттар бут багарак маңнаги багарак түлбөтүгөр бу бихеха бүтүн куратта долгосрочный целевой программа кирита бихи төлбөбүттен сагалан бүтөсө бу обеспечение энергоснабжением сотов и существующих кизов кенсе ол онно боллагана бихи төлбөбүттен колбура бу барта хабысаңа жерлер эдер ыалдар кирбиттер экенлер биле уаттар эген сок боллагади ол онно бу программа кирен бу бийет өлбөбүт олоктоого раиса михайловна дөлбө сүйрөн көттөн бу эдер ыаллар жээлерге вот кирергер сүрдагын олок улук болбу десеп бу манда биэн бырыгынын республика төлөбүтө отут бырыгынын куурат уну сүрбө бырыгынын олоктоктор бээлер бу эдер ыаллар каябыттыр бу маны көрдөрдүбүт сибелебитигер уна бу бихиги кен туттар көлдөр даакпит токур көл уанна туура көлден бу манда эмес урут уруккаттан балыктан буттарны бу кең сербитин мечереңбитин көрдөрдүбүт мына сөөлактар бит эмес сүрдагын сөөлөр мечерегинден итикүпсемже кепсетибитин салгыякпы милегит пиндикелечилер кылгас рекламага токтубут
Челана вокальный ансамбль толорутугар Галина Шахурдина мелодия тугар чарам устундин Ирина истен хардыбыт мақтал болдын кыргыттарга жерек сети битен салгыбы Натали Ивановна пожалуйста жоңу сырдатыр же бүгүнгү күнгө тен биге бу төлбө түмсүй боларын быгытынан халаячылар бутун манна иде келемет дегенлери тустарынан кыратып кепсен харык бутун багарыбыт Сардана Тюльбе Салаячита Клара Васильевна Захарова Келена Лорор. Манник Элигитин. Туймада Тюльбе Байла Месанга Салаячиланан Эмебитон Нехилекин Туттар Утыктур Бастыки Тантанина Семеновна Макрощипова Келена Лорор. Александра Петровна Ефимова Нитет Тибит Малгын Тюльбе Салаячита. Он агрогородов тен бо биякаттан багнеге президент олоктабут республика бастын жона келен олоксуен баранату биге ол түлбе баратыга тенийен эдеричаттар буде миен олор оллар ол Дарья Михайловна Андреева келен олор. Онтон дейтон онна бо быйылгы жылгаттан биге Тюльбебет салая агыс тюльбеттен үс дядя декада. Эржен салая ачыланын мутулоготун үйөрү көтөрүлдү бити. Николай Семенович бейте то эппитин белиетен эппитин курдук. Тоғыры бейге эржену ордук истебит. Мына кайдан карата жоон эңин багайы бу багарак маңнеги багарак тюльбете быйыл сүрдөгөн олок то атын тыңга кирен. Чөй байтык барды тонол жактар салаячы кухаган дем болбатак. Бихи төлбөбет салаячылары барак саттар отто күннери түннери бу тугу төлбөгө олорор жоннорун кытта ол спортивный болун туук атын көрүнгө болун. Эти маган эмне тен харбы пути кихе барак саттан олорорун тухары нар туура көрөк тен туура чүгөйин күен көрсөн такса бути. Тоо курдук бихи төлбөбөт элетемие үксө кайдар ондук тоо курдук болор огунан баран аспыт сырыйга этеллер була жомут. Тенаха барта күрэхтэхи болбатын эмет бихи просто келемет эмие кепсия кыйын ипсия кыйын тоо токтар бутын. Онын тон салгы инник ден кайык бутен онтон быйылгы сылга бир улакан тоо бутун бо кимнер туймады төлбөлөр бутара ыгымыйгыр растыны эден ону инники өттүгөр МТ Коттор диен. Онтон туудаганы сыыска борго төхөр бәккина баянай белага жана аттагап олгынан баран ол же бүле эт ас балык болбакка онтон калбыты же туукка тууганы көбө битин. Онун же бу сайын уун сайыны буганда белемден яктактар ким көсөлөт бит же ол уун түйтө кыната балык уунга. Туукка да калбакка жанына кууран катан белемдене сатар онтон МТ кокко боллагана же билигин олок анан олорду канна ким тугу истибитин оңоро жанже кадара сергек сийже барыта маннык тоо онатан истенеңдер дагбит улакан улак улаканнагай
тоқтары мыстапкаларын орды бұд. Олан тұйбы дәме төтелбе хиттен әме чөй бағайы тоқтар балар. Ол де иске, күйске олақ үшігөй Майсеевкі төтелбеті бар. Онны сұлы икі мастардақ бұд. Жеті күрдіқ жүрдіқ тоқтық олар. Аталий ғанымда, иті күнжік тағана жонны көйгіл жүрден жүрдіқ ғырқан болу. Олық нәйлектер ғырқаталар. Жонмұтын олық нәйлі, олық аттан-аттан жекелебеткен. Егей Отын, қас ендек олақан тәрәхін болған ақсын жа, о, жа, аны кәл, жа, олаған ұсқыға мен жа үлелер үйбен дем боларсам, онтан, кәлән жа бары түмсен, өрен көтен, бұл, білден тұрыр жөнді күтті үлелер ұрақан да ұрылар. Ұрақан ұрылар жа. Бұл құрасқа өпін әсенек бүтін күрдік, бігігі менталитет бұт атын, бігі қораққа баран алар жер бұт әлбәк. Оны де ол бұғығар бейбі тұтты олырар нәйлек бітігер әме, кені сайдарығар, үйінерігер, кені олығы туақ боларығар, сәргек боларығар, көмілі өлдет көптің. Онты бұл Николай Семенович сәне тек құмбарым, мен жасаңа үрелеңдерек кейі, айықы түхі ұрыхан болар әбетейде, үті жоны көттілерге, бәғір талдарға, тұлғын ехетінлерге. Онны болғанақтан Оның бұлабын еде бұл Галина Семеновна, ода активдейіне ұрыққы тұқ бұд. Төбі халай ашыта бұл ажы бұд кейі. Бұд кейінлер, құрыш мандық ағаяқ активист кейіне. Бәң өйдер жоңын жұға сұтыр болған ажы. Олар жүйкіс бұл алла. Оныттан, әдір ішчәсігін бұларға, әдір ішчәт спортивіне іш көрімге мияс тұғынан кейіне болған кейіне. Бұлар бұлдай. Әдір ішчаттыры көректі әшілер әңкені бұлан. Тауып сәнен дағын әге қатасын әйлегі үлдәк, бәйті әктігіне бағайы әйбеяғы позициялар жоңғы өтті. Тауыққа бартығыр күттін әйеғі тылдан, туайын, манна жаның оқытар күтін көрдірін. Үлдәғін бұл бігі студиябатыр кәлен ұлабыт кейі қайдар әмінің күйірін көтен бағарар, тұғырың ұрын бағарар дейін. Ол бүгін түйелбелер үләттен сұрдап күтігер бігі айыр бөлі қаймия үрдіған әйеға мақтана бұд. Бұл құрдық үләғі тәсі үрдік сетігілі ақ болын, әлбәқ кейі өсі кәлі тұрдың. Оны білден тұрыр бұл студияға үрдік сетігілі Анна Барашкова тыллыргар, онны мелодия тыгар. Иеберден ұрыны Наталия Бриз толыруы тыгар. Бұқа бары ұлы қайын, істе қайын, онны анығыз кефирге көрсе қадері.